Yaahamya ekikorwa ekyabaho akasheeshe k'erizooba nka shaaha ibiri omuri Rugando ahu Philip Tumuranzye yaagyenda akaita Inidi ahabw'enshonga ezitayetegyerezibwa na bwanyima mutabani w'omugyenzi Inidi ku yaaheza kumanya ekyabaho nawe yaaronda Philip nikwo kumwita. Twatunga amakuru mabi kuruga omuri Bukunga Sub County omuri Rukungiri ahu omukazi w'emyaka 56 ou amaziina ge gari Ahumuza Inidi, yaatahirirwa omuntu omushaija w'emyaka 28 orikwetwa Tumuranze Philip, yaamutaahirira omu maka ge yaamucumita omusyo. Ku baaza kumutwara Nyakibare omu irwariro yaafa, yaafeera omu muhanda baamugaruza omuka. Then abantu baayekoramu omurimo bairukanzya Tumuranze Philip nawe baamwita. DPC yaagira ngu Pooriisi neejumirira ebikorwa nk'ebi arikuhaga abantu okugira ngu haaguma haagira ekyabaho babaase kukozesa obukiiko obwa LCs kwenda kubaasa kumaraho ebintu nk'ebi ngu kandi batuure omu busingye. Ninshaba abantu boona abaturagye ba Rukungiri okureeba ngu eky'okubanza bakyendeeza violence ninga okugira ngu nibakozesa amaani mingi omu buri kintu kyona. So baine okureeba ngu bagira emicwe mirungi kandi ab'okukozesa amaarwa, ab'okukozesa ebindi ebikutebeekanisa obwonko nabo babikyendeeze. Then n'obutabanguko omu maka. Ahakuba nabwo mada ezimwe ziri omu maka zireetwa obutabanguko na n'eby'amataka naki. So ninteerera abantu omuranga okugyezaho kukyendeeza ebiniga byabo, okukontrolinga ebiniga kandi n'okureba ngu bayeyambisa systems eziriho, LCs, amakanisa, pooriisi okureba ngu baasolovinga ekizibu ebizibu ebi barikuba baine. Kutari kugira ngu bakwate emihoro nainga bakwate enkoni baite bataahi baabo. Abataka abagambaho n'omunyamakuru waitu baagira ngu Philp abaire ari omuntu atebeekaine kwonka oyihireho ngu ebiro bimwe abaire naaba ari nk'omugwi w'eiraro ekyamureetera kwiruka akaita ahuumuza. Omutsigazi yaaba naaruga omu ka yaabo, abaire atambukiremu nk'omutwe aine omuhoro atakugamba, arikutambura mporampora. Yaagumizamu yaataahirira omu ka y'omufumu ou yaashanga orikwetwa Inedi ahuumuza, ou yaashanga omu kitanda kye abyami. Yaakinga orwigi yaatandika kurwaningana nawe. Bwanyima abatuuzi baahurira enduuru, omukazi ari omu nju naateera enduuru. Omutabani yaija kumuyamba, ku yaija kumuyamba yaaheza kumwamuura ari ogwo omutsigazi owaaba naamutemagura naamuteera. Yaahika naamwaka omuhoro ogu yaayine. Omutsigazi ogwo yaatema omutsigazi ogwo aha buso, mutabani w'omufumu. Bwanyima omutsigazi ogwo baamukingira n'omu nju, baihamu ogwo mufumu, baamuteeka aha piki, baamutwara omu irwariro bakingiriine ogwo mutsigazi owaaba ariyo naakora ekikorwa ekyo. Abatuuzi twayebuuza munonga ou baakingira n'omu nju twaba tutamumanyire. Ku haabaho akaanya kakye, omwishiki ou barikweta Bright yaija yaigura orwigi. Omuramuzi yaaba aine omuhoro ogwo mutabani w'omufumu, omutsigazi ou waaba naasha waaba atabukire ngu omutwe gye. Nyowe nandiyo banterera esimu ngu abantu baitana omu kyaro kyaitu kuza kuhikaho tushanga omutsigazi yaita omukazi emirambo mbwenu eri aha aba poriisi mukore ogwanyu tikumanya ekyagyenda omu maisho n'ekyareeta omuntu naafa abantu mwe kwonka baitana nikyo turikumanya. Kureka ou baitsire nawe omutsigazi reero bakamwita kari okwo akashasha kwonka akaba ari omushuma nawe baamwita nawe baamunaga omu sheeri yangye nayo pooriisi yaazayo yaamwihayo baakora ogwabo baamuziika kwonka eby'obutokooza bwonko byo bitwireho nikwo ogwo omutsigazi abaire naakira kutabuka. Bagira ngu nibateekateeka ngu omukazi ogu abaire nayejumbira omu bikorwa eby'oburogi eki baateekateeka ngu nikyo kyarugiiriraho okufa kwe. Amakuru aga gaashakwa Ronald Kabanza.